enak banget. Tapi kayak ada itu alut-alut sedikit ya saja. Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi dengan YouTube channel Ica Nada. Nah, hari ini aku mau bakar-bakar bebek di ladang sambil makan bebeknya di ladang ya guys. Mungkin enak banget guys sih. Aku udah nggak sabar nih mau makan bebeknya. Itu lagi bebeknya lagi dipanggang-panggang sama ayahku gitu guys. Pertamanya jangan lupa like, comment, subscribe dulu ya, dan share ke teman-teman kalian dulu ya semuanya. Bye. Oke. Bebeknya udah siap nih teman-teman. Ini guys, bebeknya. Sebelum makan kita baca doa dulu ya guys. Oke guys, kita makan langsung. Rasanya itu enak banget, bumbunya pas, tapi agak alot ya guys, enak tapi. Oke guys, ayo kita lanjut makan.
lanjut. My wow. Ini ada kakinya guys. Guys, rasanya ini kayak ada crispy-crispy-nya tapi awet, enak-enak. Hey guys, aduh. Enak guys. Enak banget guys. Banget ini kayak ada itunya alat-alat sedikit ya saja, sedikit ya guys, bukan sebanyak-banyak ya. My god, oh dagingnya, ayo guys kita makan lagi. Nasiknya agak banyak, agak banyak dan bebeknya banyak banget, besar. Guys, bebek lagi. Aduh, nggak bisa nih. Oke guys, kita lanjut lagi ya guys.
kita makan lagi ya. Ini dia daging guys. Oke. Berapa kali lagi? Oke guys. Ada daging nih. Makan enak banget. Ini tinggal sedikit guys. Makan lagi guys. Wih. Udah dulu ya guys, aku kenyang banget nih. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan tekan loncengnya di bawah sini. Dan share ke teman-teman kalian semua di mana-mana aja. Oke, bye-bye. I love you.